Ваша Къуръан чохь цхьа аят ду, дех ду иза, цу тӀехь дикачу стагана дика зуда хир ю, дикачу зудчун дика стаг ву аьлла. Цу аятах ша ма-дарра кхета деза вай, цунах лаьцна ца олехь. Ша ма-дарра кхета ца веза. Ша ма-дарра кхетам а бац аятехь дуьйцург. Ӏарбо маттахьа, Ӏарбо мотт говзаллица балагӀат олуш Ӏилма ду. Цу Ӏилман юкъахьа ду цхьацца меттигаш йогӀу, цхьа хӀума дуьйцуш санна декъа, иштта цхьа хӀума хилар, масала. ХӀинца хӀара ахь дуьйцуш долу аятехь санна, масала далийча, дика вахийтар вай. Дикачарна диканаш бу, вочарна вонаш бу аьлла, масала. Амма цигахь лууш дерг, и иштта де аьлла омра хуьлу цигахь лууш дерг. А тӀехула дӀадешча, схьакхеташ дерг ма, иштта дикачарна диканаш бу, вочарна вонаш бу. ТӀаккха хӀун кхета хьо, дика стагана дика зуда нислур ю, вочу стагана вон зуда нислур ю аьлла. Кхетах? ТӀехула схьакхеташ дерг иштта хуьлу цунах, лууш дерг аятан бухахь долу маьӀна, дикачара диканаш бала бе, вочара вонаш бала бе аьлла дина омра хуьлу иза. Иштта долу аят ду и ахь далийнарг. Вуьшта аьлча, цу аятца и вай хӀинца хьахийна долу дикачун диканиг кхочуш, вочун вониг кхочуш боху цу аято аьлла кхеташ берш буй, царна дукха боккха цакхетам бохьу. Боккха цакхетам муха бохьу? Хийла караво хьуна дика стагана вон зуда кхаьчча, вочу стагана дика зуда кхаьчча. ТӀаккха аято иштта бан ца бахара олий, и хатта а, дийца а, шен цу хьокъехь кхоьллина йолу шеко хаийта а, хӀотта а ца хӀуттуш, амма коьрта чохь цхьа тамашийна хьал хӀуттий лелаш хуьлу. Цундела аято и ца баха. Аято и улле ца баха. Аято хьо дика валахь, хьуна дика зуда кхочур ю, вон валахь, хьуна вон зуда кхочур ю ца баха аято. ХӀунда аьлча, масала, и иштта ца бахий, вайна кхин къеггина тоьшаллаш ма ду. Нохь-пайхамар, ЛутӀ-пайхамар. Пайхамарш уьш боллушехь, элчанаш уьш боллушехь, царна кхаьчча йолу зуда керста яра. ФирӀавн, ша Дела ву бохуш лелаш волу боьха стаг, цунна кхаьчча йолу зуда бусулба яра. ТӀаккха аято бохучун хӀун до вай? Аято баха ца баха иштта дерг. А хӀун баха аято? Аято бохуш дерг, цу аятехь лууш дерг, и къамел кепехь деана ду, амма лууш дерг омра ду. Дала деш омра ду иза. Дикачара шайх тера диканаш бала бе. Вочара хьуна вониг йо, хьуна вониг тоьар ю. Хьо диканиг яло ма гӀерта ахь те? Хьайн хьолах тера дерг ялий ахь? И боху аято. Де боху вайга иза. А вай и кхочушдеш ца хилар, и дуккха кхидерш вай кхочуш ма ца дара, вай кхочушдеш дац иза. И ду цу аятах лууш дерг.